Ka Confederation of Riboy People Kaladawa na Kibot District Jongka Riboy lengbao Additional Deputy Commissioner Uraja Brahma ban tukrar lang halo ka jingyak pathar ki dokha bat longbi kawa umsiang hariboy na ka jingpen bethai bom dusmon jongki riu runar. Halor kane nakaliang jongka seng kaladawa badai ban ke mardor ya ki runar ke badan kiti hakate kakam bakum kite ki jingjia kim desyo bandang jia nang ne shakaman. Habakren sekilat patai kubor nakaliang jong uba bandari rentatiang Presiden Jongka Kop haka jingadon lang uba patang marsing Walking President uba Doris Sulen Advisor rengkat gidkhot ulo ong bakum kaseng kedap da kajing saukia ban yo ajing tim bakiladon ki runar ki balik penbetei bom bat penyap dusmon yaki dokha hawa umsiang. To aden baga ngina ka Confederation of Riboy People aden mengiyo ya komplain na kipai ba nong songsnong na te gilan jari mathan na nong thumai mathan halo ke jing set bom pathari gi da dawa tingla yo komplain ni ginong songsnong ni ba pring madur ba shanbor sulen ba drumming langi tigini gibreu ga pensip singi gum kasang ba ka jingdon ka jing shodo lana ka jing set bom pathar hakiwa ban penyap napangi gi da dawa teng iso kya gum kasang ba kawa siang hasil ntar kawa siang ba kinong shodo kindon ha ba habun gi jaka tela da kitrais nong gi ailat ber kin shodo andre gi bru banawar kinwan ban kawang bom dan yang kasang aden mengiyo komplain ni kipai ba ngamut banwan meni kendo be DC ngila ai da jing thoi DC andre DC mdan de ngila kendo ya project director ba Raja Brahma te iru ila simkya ban phan kori yakni kes halor be de ba jing set bom pathar hakti kiwa te sar Brahma ila simkya yakne insa yo sen ke report aden ba ila deben kori kene kam te ngi nakaliang kasang ru ni gerpat kipai ba ki besyong sekete dong kethan omdei bing perkhat snew no omdei ki pajba ki bele kene ka kam re ki bele kene kam ki dei tang arun langut ki breu ki ban pen snew dor ya kawa siang tengi mahamru na kaliang kasang lada jab snew bok ngene jobat yano te kende ge jingma ka bakrau ya kite ki breu ki ba le kene ki kam ki ba ngimla ban priang hakim lang salang.